Katonyo untuak abang. Ha. Itu nan ka ibuk tiru. Kok bini apak tu, ha, lah nyo kakeh malaki apak tibo tu mah. Ya kan? Aco itu lo jujur istrinyo. Ya kan? Ha? Nyo bukak dek Ali kiro 10 buah kurma mudo. Itu balasan. Jadi, infak tadi indak pahalo sajo dapek tu. Rasokanlah sasudah ko. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Jadi, urang nan suko bainfak ko urang takwa. Urang takwa ko dicarikan jalan keluar dari segala kesulitan dan diberi rezeki dari pintu yang tidak dia sangka-sangka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Metro ka Tanjuang Karang, singgah ka kampuang Kota Gajah, tataplah kito mambina kasih sayang, buliah sampai ka sarugo disayangi Allah. Amin. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Tapi nanti mati juo. Sasehat-sehat awak, nanti mati juo. Buliah ambo bapantun ciek lai? 2 taun nan lalu, diimbau lo ambo dek urang Minang mangaji ka Jawa Timur. Tu maresmian rumah bagonjong. Rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuek kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tonggaknyo panjang si Rajo Lelo, tonggak pendek si Rajo Bonsu. Pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang-manurang, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Dapuanyo si Ambam Puruak, biliaknyo si Puti Bonsu, dampa-dampa labah mangirap. Antiang-antiang dilangkap buruang, jambua-jambua diisap kumbang. Kato buruang pidato bungo, kato kumbang pidato buah. Jikok mancaliak ka halaman, alaman gadang carano basa, batu tapaan kanso balariak. Cibuaknyo gadang si Batuang Tungga, pananjua si Talang Kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Itulah rumah nan diresmikan 2 taun nan lalu di Surabaya. Kesatuan urang Minang nan ado di sinan. Ah, kini awak di bawah tenda se. Nanti kito doakan KKSB Tanjuang Karang, Bandar Lampung, yang orang Minang tinggal di sini, bisa lo mambuek rumah gadang nanti. Amin. Kalau basamo-samo, awak bisa ndak? Bisa. Ndak ado nan tak bisa. Kalau kito basamo, kato urang Minang, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Itu kalau lai namuah kito basamo-samo. Ambo doakan nan samo gadang jo ambo, nan di bawah dari ambo, nan kamanakan ambo, nan samo gadang jo anak ambo, seluruh bapak-bapak, ibu-ibu yang berdomisili di Provinsi Lampung ini selalu sehat walafiat. Taat beribadah, dan saya doakan supaya masuk surga. Amin. Ado ndak ibu-ibu tadi nan tak manjawab salam? Ha, kalau ado ambo pantun ni, cik. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukik Tinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Ambo pantun ni baliak yo. Dari Baso ka Tanjuang Alam, singgah ka kampuang rang Biaro. Tarimo kasih bapak-bapak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Ambo doaan masuak sarugo. Kareh aminnyo yo. Ulang sakali lai. Amin. Amin, ya Allah. Masuaklah urang Minang nan tingga di Lampuang ko, sadonyo ka dalam sarugo, ya Allah. Walaupun inyo mandanga kaji sambia lalok, ya Allah. Amin. Masuak juonyo ka sarugo. Ba mangko tahu, Buya, ado urang lalok, ambo agak tatenggi duduak. Ya kan? Lai indak baa lalok, indak, urang Minang ko santiang, pandai manyambia, sambia badiang nasi masak, sambia bakayuah biduak ilia, sambia manuai bilalang dapek, sambia mandanga kaji mato lalok, kaji dapek kantuak lapeh. Amin. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. وفي آية أخرى: من ذا الذي قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. Yang kita hormati Bapak Ketua KKSB seluruh Provinsi Lampung, yang hari ini memperingati hari jadi atau milad yang ke-52. Ambo umua 52 tu dulu, itu mulai maminantu nan kaduo. Ba mangko bisa umua 51 lah baminantu. Ambo umua 24 babini lai. Satahun sudah tu dapek anak. Lah salasainyo kuliah, bakarajo, dapek jodoh. Kalau urang kini, Pak, manggalehnyo lah saudagar gadang. Karajo lah jadi kapalo dinas. Iya kan? Tapi umua lah 50 alun nyo bini. Iko manyalahi sunnah Nabi. Ado ndak nan datang kini ko umua lah 50, alun nyo bini lai? Ah, baisuak babini lai. Kalau awak ndak babini, baa, Pak Ustaz? Tidak dapat kita ibadah selama hidup. Jadi, berumah tangga itu ibadah terpanjang bagi orang yang mau menikah. Apo sajo nan apak karajokan nan halal suami isteri tu, itu jadi ibadah. Ibu-ibu lah mamakai lipstik tu, ah. "Ya Allah, aku merahkan bibir saya ini. 1 jam lagi suami saya akan pulang kerja untuk menyenangkan hatinya." Jadi ibadah. Co itu bana baruntuangnyo urang nan lah manikah. Ha. Ya kan? Mukasuik ambo tu urang nan alun pernah manikah. Tapi kalau lah gaek sarupo ambo ko, kamatian bini ndak usah diganti lai. Mambuek karajo sajo. Kalau babini saumua ambo ko, itu ibu-ibu nan baumua 67, baumua 66, ambo caliak di Padang, ibu-ibu nan baumua sarupo itu tu, salat lah duduak di kurisi. Ah, sakik, Bu, asam urat. Ah, sakik, Bu, kolesterol tinggi. Ah, sakik, Bu, saraf terjepit. Ah, sakik, Bu, darah tinggi. Ari pabini urang sagaek itu, iya kan? Anak ma nan ka diabehan? Ambo ilia mudiak samo deko pai mangaji, ya, ndak tatap di rumah doh. Atau dipabini nan mudo mande tu. Banyak urang madoan, Bu. Dosen, tapi umurnya sudah 53 tahun, namun dia masih perawan. Iko nan banyak piliah, mungkin alun nyo dapek laki lai. Hanyo adok sajo urang-urang kamatian bini lah gaek lai. Iya kan? Ado nan guru, ado nan karajo di Kemenag. Paliang tinggi umuanyo 55 tu. Ako amuah ambo babini jo itu. Tu basamangat ambo dek nyo mudo. Inyo kan basamangat lo, alun pernah balaki lai. Ah, inyo manganduang, ambo mati. Ini bapak-bapak. Andak buek karajo sajo tu. Iya kan? Ha, nan kaduo, ambo pai mangaji se ilia mudiak sarupo iko. Tu nyo tingga-tingga se di rumah. Acara itu lah den nyo maliek ko, ka bari pai. Tingga. Rancak mode ko kini se. Ado ndak nan basuku Sikumbang? Ado, tu bako ambo tu. Nan basuku Caniago? Itu bako induak ambo, bako ayah ambo. Nan basuku Malayu? Ah, tu sapasukuan jo bini ambo. Ya kan? Ah, mudah-mudahan semuanya harus menjalankan sunnah Nabi, nan alun pernah menikah, menikahlah, supaya dapat ibadah terpanjang sampai kita meninggal. Amin. Nan kita hormati seluruh dunsanak-dunsanak ambo yang tergabung dalam organisasi orang Minang di negeri yang kita kebetulan diizinkan oleh Allah mengais rezeki. Kalau ambo ndak lo di kampuang ambo mangais rezeki doh, Bu. Di ma? Di Padang. Kampuang Buya di ma? Kampuang ambo di Baso. Iya kan? Lah 51 tahun di Padang. Jadi, ambo dulu ditakdirkan dek Allah jadi pegawai, karyawan PT Semen Padang. Lah pensiun 17 tahun. Umua ambo kini 56 tambah 17. Iya kan? Bab itu, pensiun umua 56. Iya kan? Lah pensiun 17 tahun. Bara umua ambo tu? Lah 73 tahun. Ah, tu usia lah ampia mati tu. Jadi, kalau ado ibu-ibu sagaek ambo ko suami, mati nyo jan manangih jo. Padia se lah lai, urang lah patuik mati jo tu. Ya kan? Kito baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu warfa' darajatahu fi illiyyin." Nah, sampai sinan salam. Ya kan? Kalau manangih-nangih awak, itu menyiksa orang mati kita. Sedih boleh, tapi ndak boleh meratap. Ya kan? "Ya Allah, ampunkanlah suami saya." Kalau istri mati, Pak, awak baruntuang jo dari ibu-ibu ko lai. Ah, untuangnyo, Ustaz. Istri ko kalau kamatian laki, ya, nanti 4 bulan 10 hari lo. Apak mati bini jam 6, dapek gantinyo jam 6 lewat 5. Alah, buliah diganti. Bab itu, karano apak ndak baidah. Ah, cuma kok iyo babini jam 6 lewat 5 tu ndak bataratik ah, namo. Ya kan? 5 minik bini mati, urulak bini se. Salah ndak salah tu? Ndak dilarang oleh agama, ya kan? Tapi kalau ibu-ibu, 4 bulan 10 hari baru boleh menikah. Apa sebabnya? Hah? Jadi, kalau misalnyo, ya kan, ko misalnyo, nyo sarak batilanjang mah. Ibu-ibu sudah berhubungan badan dengan suami. Ya kan? Baisuaknyo maanta anak sekolah. Kecelakaan di jalan, mati. Ya kan? Kan sahari inyo sudah bergaul jo ibu tu. Ah, ba mangko banantian 4 bulan 10 hari. Kok jadi bibit nan kalua malam tu, 4 bulan 10 hari, itu nyo lah nampak. Baso inyo manganduang. Iya kan? Ah, itu untuk manjago keturunan. Jadi, baitu istri suami awak mati, lansuang balaki bisuak, malam patang sudah bergaul jo inyo, ah, lai anak ko awak ragu. Iya kan? Anak sia ko? Nah. Tanyo sajolah anjiang dek ibu, anjiang. Anjiang tu kalau nyo birahi, kan banyak lakinyo tibo. Ah, tanyoan setelah anjiang ko baranak, nama apaknyo nan balang ko, ko. Ndak tantu dek induak anjiang tu. Ya kan? Iko paralu ibu jalehan, kalau anak ibu ndak sekolah agamo, ndak ado lo mangaji jo guru agamo malam, ya kan? Itu harus dijelaskan. Ya kan? Karena melanggar aturan yang seperti itu, yang dilanggar peraturan Allah. Jadi, nama nan ka babini, nah, tu batanyo ambo ciek lai. Bu, ari rayo haji kapatang, Pak, apak jo ibu lai ikuik bakorban? Nama nan indak manunjuak, tunjuak. Mangalo malu, ah, ndak sempat doh, ah, ndak ado. Nan lai ado kan? Ha. Salamo ko ibu danga, kalau urang mandabiah korban, a doanyo. Itu ibu, a nan ibu baco kutiko jawi tu didabiah? A nan dibaco? Bismillahi Allahu Akbar. Nyo bismillah jo, pipik ka Allahu Akbar. Kalau naiak kendaraan kamari tadi, a dibaco? Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Nah. Kalau maningga rumah, bismillahi tawakkaltu alallah. Ya kan? Kalau lah jalan onda tu, tambah doanyo ciek lai. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Alah tu. Nyo panjang lai mah. Kok ndak dapek sadonyo, sakitu sajolah. Ya. Ya kan? Ah, kalau mandoa suami istri, apak baco salamo ko. Apak mandoa ka bagaul suami istri, apak baco salamo ko. Jawablah, jan naniang se. Apak baco? Atau mangko banyak anak narkoba kini, pacakak sagalo macam, doa untuk bagaul suami istri tu ndak jaleh dinyo. Iya kan? Ah, tanyo jo ustaz ko iko. Kalau di ustaz lo ndak dapek doa tu, iyolah parah nah tu. Iya kan? Ah, apak jan kecewa lah itu kecek ambo. Bismillah sajolah tu mah, kalau ndak dapek nan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi takana di awak Allah, walau syahwat awak lah naiak. Allah tatap takana di awak. Ah, kecek awak sudah bismillah. Kok jadi anak ambo bagaul malam ko, jadikanlah hatinya lembut, ya Allah. Ya kan? Jadikanlah akhlaknya baik. Alah. Tapi kalau nan khususnyo, a doanyo. Jan lalok, Pak. Nan khususnyo doa bagaul suami istri tu, ah. Bismillahi. Allahumma jannibni wa jannibis syaitan ala ma razaqtani. Ambo lah 5 taun ndak mambaco doa tu. Bab itu, bini ndak ado. Sabanta ko, sabanta ko mancetakan namonyo. Ya kan? Nah, aja lupo tu. Tapi kalau sarik mapa awak lah gaek, baco se bismillah, sudah tu manangih. Kalau jadi anak jo, ya Allah, ambo bergaul ko, jadilah anak ambo akhlaknyo nan rancak. Jadi, kalau ado anak pacakak, anak narkoba, jan inyo se disalahan dulu. Kana parangai awak, lai tadanga dek Apak tu. Nah, itu kalau lai tadanga lah. Sabab, Pak, banyak awak nan tidak tahu. Iya kan? Nah, itu. Ambo na banyak jo nan tak tahu. Nah, nyo tunjuak lo di urang nan pandai di ambo. Sia? Buya Haji Sayuti Khattab. Kutiko ambo jadi imam salat, iya kan? Sakali tu ambo nan ditegur urang. Nyo pacikan tangan ambo, tu lah bi pulang nyo maah, Buya. Ambo ka mangecek ka Buya. A kaba, Pak Ustaz? Ado duo bacaan Al-Fatihah Buya tu nan parah salahnyo, cek. Salamo ko ndak ado urang manegur ambo. Ternyata orang itu qari. Qarinya pernah menang bertanding seluruh Asia Tenggara. Batandiang baco Quran, inyo nomor satu. Inyo wartawan nyo, Bu. Pi baco Quran santiang. Iya kan? Ah, nyo mambuek rumah dakek rumah kami. Ambo ndak tahu mulainyo inyo santiang baco Quran tu. Iya kan? Ah, setelah tu tahu ambo. Sampai kini, kalau inyo hadir di masjid, ambo ndak mau jadi imam. Sababnyo santiang dari awak. Tapi alhamdulillah, nan salah tu nyo simakan ambo baliak, alah baraja agak sabulan jo inyo, ah, tu lah barubah. Ah, kalau bangih awak disapo urang, kiro-kiro lai batambah ilmu awak? Ah, indak. Jadi, apak nan lupo atau ndak takana, nyo batuan di urang nan pandai, jan berang. Jan bangih. Kalau awak bangih, bapak-bapak, dongkol awak ka urang tu, jadi ndak pandai awak sampai mati. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu yang terhormat. Mudah-mudahan kita selalu semuanya menambah ilmu. Amin. Buliah ambo batanyo, cek? Kiro-kironyo a kaji nan rancak disampaian siang ko? Cubolah ibu usulan jo apak, a kaji nan rancak. Baliau ado tadi mausul, iya kan? Ustaz, singguang beko adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Itulah kaji ambo tu mah. Indak na apak kanan takana dek ambo tu. Ah, tapi nan khusus, a kaji awak nan rancak siang ko. Cubolah ibu manunjuak agak sorang. Agiah ambo judul. Bak kato ambo salah? Ha. Kalau ambo danga tadi, pangurus ado ka mambangun musajik ko. Ambo sadang bauduak tadi mah, uduak ambo lapeh. A nan ka dibangun? Oh, kubah. Ah. Kalau mambangun ko paralu pitih ndak? Ambo bujuak pak pangurus ko dulu yo. Nan namonyo mambangun musajik ko ndak ado salasainyo ko doh. Tapi jan ragu, bahan bangunan ado di kadai. Yo, pitih ado dalam saku jamaah. Ha. 300.000 sorang sajo awak nan datang kini ko, ah, banyak pitih takumpua mah. Ndak usah sajuta, 300.000 sajo. Iya kan? Ah, tadi bara dapek tu? 5 juta. Alhamdulillah. Ya Allah, masuaklah urang ko ka dalam sarugo, ya Allah. Dapek 5 juta. Kok dibalian ka bawang, kan banyak jo kilonyo tu. Iya kan? Bara kilo bawang tu. Mudah-mudahan diterimo dek Allah keikhlasan ibu-ibu, bapak-bapak. Ya kan? Ah, itu salah kito uleh. Ayat lah ambo bacoan tadi. Siapa yang datang berbuat kebaikan, mangalua pitih untuk pambangunan musajik tu kebaikan ndak? Iyo. Falahu asyru amsaliha. Akan kami balasi 10 kali lipat. Sia nan 100.000 tadi, tu 1 juta dibaleh Allah. Tu ndak pahalo lah, Bu. Alun pahalo, pitih awak tu diganti dek Allah. Nan namonyo pitih dikaluan untuak bantuan anak yatim, fakir miskin, fara duafa, bantuan sosial, bangunan masjid, mualaf yang masih lemah. Itu uang tu diganti dek Allah baliak, bukan pahala saja. Sebab pahala itu di akhirat nanti. Ibu lai tahu Hary Tanoe? Lai? Hary Tanoe lai tahu? Iko ndak ado nan urang politik nampak siko. Hary Tanoe tu apa partainyo? Perindo. Ha, ko urang politik, sia jawek dek. Iya kan? Iya kan? Kini Hary Tanoe tu tambah bansaik atau tambah kayo? Tambah kayo. Kenapa? Dia banyak bantu orang. Ado urang nyo bantu garobak sate, ya kan? Ha, nyo agiah garobak sate, nyo agiah pitih ka pokok pambali bareh jo pambali dagiang. Ah, manggaleh sate urang. Sekarang orang itu punya kedai besar. Satenyo tu siang malam. Ya kan? Akan berkembang. Jadi, apak ibu nan banyak rasaki, kalau mambantu urang miskin, jan ikan diagiah, nan diagiah tu panciang. Kalau ikan diagiah, taun nan ka tibo nyo pai lo ka rumah baliak mancari ikan. Tapi kalau diagiah panciang, nyo pai ka sungai, nyo pai ka lauik mamanciang. Jadi, yang namanya membantu orang miskin itu memberdayakan ekonomi orang miskin. Mulainyo nyo mustahik, akhianyo dek lah bausaho jadi muzaki. Setiap tahun batambah banyak urang nan bazakat jo daripado manarimo zakat. Nah, jadi apak nan labiah pancarian diagiah dek Allah, ya kan? Ah, mambantu urang miskin, jan ikan diagiah, diagiah panciang. Di kampuang ambo di Baso namonyo papeh. Ado lo Batu Taba namonyo di Baso jo, batuka lo basonyo sinan. Kayie. Nah, bara jaraknyo tu do. Di kampuang ambo papeh. Di Padang panciang. Ha, iya kan? Ha, itu namonyo. Nah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, jadi ibu nan mangaluan pitih tadi indak pahalo sadapek tu. Rasolah dalam sahari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, sampai kapan saja, uang itu akan lebih banyak dikembalikan oleh Allah dari yang dikeluarkan. Tapi kalau kini jo ibu pariso, alun tu lai. Pitih ibu tadi 200.000 di dalam dompet. Lah bagian 100, dek mandanga kaji ko ibu pariso capek. Alun ado tu doh. Ya kan? Kalau ndak ado dibaleh Allah salamo di dunia, jangan kecewa. Tandanya akan dibalas secara sempurna nanti di akhirat. Nah, tapi banyak nan dibaleh. Hary Tanoe tu samakin kayo, Bu. Banyak mambedah rumah. Urang nan tak barumah, ndak layak uni rumahnyo lai, hanyo buekan tu. Oh, dikecekan mamanciang urang untuak mamiliah partainyo, indak lah doh. Nyo kalah taruih se. Kalau urang mambantu urang tu untuak urang mamiliah partainyo, kalahnyo tu ndak mau mambantu urang lai. Nyo tatap mambantu urang sampai kini. Kenapa dia membantu? Dia tahu setiap dia membantu, nyo batambah kayo. Jadi, jan ragu-ragu bainfak untuak musajik. Falahu asyru amsaliha. Paling sedikit dibalas oleh Allah 10 kali lipat. Beko kito curito nan gadang beko, tu nan paliang keteknyo tu. Wa man jaa bis sayyi'ah, siapa yang datang berbuat kejahatan. fala yujza illa mithlaha. Tidak dibalas oleh Allah kecuali seumpama yang dia buat. Kalau ciek awak babuek nan buruak, dosonyo ciek, iya kan? Kalau kito mambuek nan baiak, 10 ciek kito buek. Ha, kini, ibu-ibu baniaik untuak bainfak mambangun kubah musajik ko. Iya kan? Tibo di rumah beko, ambo asiang pitih ka 5 juta, bisuak dapek rasaki, ambo antang ka pangurus. Lah bulek ati awak. Kiro tadanga musibah di kampuang. Awak harus pulang kampuang, satu-satunyo pitih itu lai nyo. Ya Allah, yo ambo ubah niat, ya Allah. Dek ado musibah di kampuang ambo, ambo ka pulang. Ndak jadi ambo bainfak untuak musajik, mutakin doh, ya Allah. Ya kan? Akan ndak jadi tu doh. Niat ibu tadi diagiah ciek pahalo. Ya kan? Awak kan lah baniaik. Pi ndak jadi. Ah, ciek pahalo. Bisuak baniaik lo ibu nan buruak. Dikecek ka kawan lo. "Kawan, iyo, ambo ka mambaleh sakik ati ambo ka urang tu ah. Sakik bana ati ambo dek nyo." Baa sakiknyo? Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Sakitnya di sini, di sini, di sini. Kiro kawan ko urang elok. Ndak ada yang selesai. Yang buruk dibalas dengan yang buruk, tu ndak ka selesai persoalan. Kini ndak usah dibaleh urang tu. Biasalah Allah nan mambaleh. Sabar sajo awak. Ndak usah lai. Baleh se nan buruak tu jo nan elok, kecek kawan ko. Diyo dek awak kecek ko, ndak jadi kito mambaleh sakik ati tu doh. Ndak disurekan doso niaiknyo doh. Asia nan bisa co itu, hanyo Allah. Baniaik nan baiak ndak jadi, ditulihan pahalo niaik. Babuek nan buruak ndak jadi, indak ditulihan doso niaik. Ha, ujuangnyo ayat tu, "Wa hum la yuzlamun." Allah ndak amuah menganiaya umatnya. Jadi manusia ini teraniaya karena perangainya sendiri, bukan Allah yang menganiaya. Bu, Pak, apak ado ndak mambaco di HP, nyo kabek lakinyo dek pulisi jo balanggu nan dikabek ka tangan urang marampok tu? Iya kan? Ha. Nyo kabek dek paluan ko lakinyo. Sudah tu nyo baka, nyo siram, nyo baka. Dalam tabaka tu nyo tembak. Ya kan? Lai tahu ibu sababnyo? Pitih abih se di ATM dek lakinyo bajudi se. Jadi nan maniayo awak sia sabananyo? Awak sendiri. Ah, kini-kini manuruik apak ko, kalau lai manyimak apak nan tajadi jo ibu, eh. Kini nan paliang cameh sia kio, Bu? Pado patang ko jadi presiden 10 tahun. Ah, kini kiro-kiro lai sanang ati liau? Ha? Ha, ini bapak. Sia kio? Ha. Ini bapak-bapak. A nan mambuek awak cameh-cameh tu, parangai awak. Iya kan? Jadi, Allah ndak pernah maniayo urang. Nan maniayo dirinyo inyo. Ha. Jadi, apak bisuak kok ka jadi presiden, jan jo ijazah palsu lo masuak. Lai tadanga dek apak tu? Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Ambo kini ko, Pak, disuruah dek polisi mambawa ijazah asli, ambo japuik. Kok indak, ambo kiriman bisuak. Kalau ado ijazah tu, Pak, manga ndak dibao? Iya kan? Ah, itu tandonyo baduto. Ah, baduto tu manjadikan diri awak ko sansaro. Pak! Oh, Pak. Sauik lah den mangecek, jan naniang sajo. Apak ado ndak baniaik nak babini ciek lai? Ha, saran ambo, nyo barana ka santiangnyo awak mangicuah bini ko, kalau awak babini ciek lai, nyo pasti tahu jo. Karano, Mato awak nan duonyo. Mato urang lain banyak mancaliak. Ndak ka dibao bini tu raun. Ah, nampak dek urang lain. Hanyo sampai ka bini awak. Ah, jadi baa nan rancak, Pak Ustaz? Pitih kami iyo banyak. Bisa babini baduo. Baa caronyo? Kecekan ka ibu. Bu, den ka babini ciek lai, ah. Balanjo ibu ndak ka kurang doh, pitih den ado nan lain. Jadi nyo ndak takicuah di nan tarang doh. Ndak, Bu? Ah, kalau mangecek laki ibu sarupo itu, lai amuah ibu? Alasan ibu, ah, maindakan. Pitihnyo ado untuak mambalanjo bini baduo urang. Ibu ndak amuah, alasan ibu, ah, kecek lah. Barati ibu cadiak lo dari Allah lah. Allah maizinkan kami ko babini sampai ampek. Lai ndak ota ustaz tu, ambo bacoan Al-Quran, caliak rumah ko. Ya kan? "Fankihu ma taba lakum minan nisa. Matsna." Ah, itu sajo dulu, yo. Nikahilah olehmu perempuan yang mau denganmu. Kamu kanai ati ka inyo. Masna. Masna tu bara? Duo. Ndak ado ciek lah ngecek. Sudah tu nyo tambah dek ciek lai, dek Allah. Wa sulasa. Bara? Tiga. Beko tanyo ka ustaz, yo, iko ka lamak di ambo sajo kecek bu ko. Sudah tu lai. Wa ruba. Ampek. Ha, alasan ibu ndak muah. Barani ibu malawan ka Allah? Ha, tu. Di kalau minta izin, nyo izinan sajolah. Kalau ambo padusi, ambo tambah ciek lai. Ah, tambahnyo, Da, tarimo kasih, Da. Kalau iyo lai takana di Uda nak babini ciek lai, itu kan ndak badoso. Ambo nan takuik Uda kok bazina se. Bazina ko padusi jahek lo, nyo bapanyakik. Ah, pindah panyakiknyo tu ka Uda. Beko Uda bagaul lo jo ambo, ah, pindah lo ka ambo. Ambo batarimo kasih kalau Uda babini ciek lai. Baitu kecek laki ko, yo kan? Nan biaso ambo sorang se Uda paloso. Kini lah ado ciek lai. Palosoh tu mukasuiknyo batanak, mancuci kain. Yo kan? Ha. Kan awak sorang se. Ha, kini nyo babini ciek lai lah babagi karajo tu. Kan? Pak, ambo caliak ndak ado apak-apak ko nan tak galak tu. Disuruah babini ampek tu, pangananyo bana tu. Apak jan galak dulu, ayat tu alun sudah den baco lai. Ado ujuangnyo nan ka apak pikian. Ah tu, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Iyo, Ustaz? Kalau engkau khawatir ndak ka adil, ciek sajolah. Apak, kami kan ustaz, Pak. Ustaz kami, Pak. Kalau babini kami ciek lai, Pak, pasti ado baduto. Baa nak sanang ati bini tuo ka awak? Tu baduto awak sinan. Baa lo nak sanang ati bini baru ko? Ah, baduto lo awak. Ajan itu lai. Bacurito ambo ciek lai deh. Ado buya, iyo kan? Katonyo, "Lah bara umua ustaz kini?" "Umua ambo sangkek tu 39." "Ambo babini ciek lai dulu, Ustaz." "Bara?" "Umua 40." "Jadi ustaz lah 39." Biasonyo kecek urang-urang, laki-laki ko maso pubernyo sekitar 39, 40 tu. Puber kaduo tu. "Ustaz, hati-hati yo." "Baa itu?" "Yo, ambo babini ciek lai." "Baa mangko babini, Pak, ciek lai, cek?" Iyo kan? "Ambo kan manggaleh nasi yo lo. Jadi, ibu ko maanta-antaan daun ka kadai nasi ambo. Eh, kiro ibu tu rancak," cek. Iyo kan? Ha. "Kanai ati ambo," cek. "Ambo pagarahan inyo, amuah lo nyo," cek. Nyo ka mantian laki, nikah. Tu mangecek apak ka ibu nan lamo, ndak, cek. Anyo ustaz lo mah, buya lo. Jadi, kalau buya Ka pulang ka rumah bini baru tu, baa caronyo, cek mah. Dikecek se pai mangaji, keceknyo. Ha, cubo bayang. Tapaso ndak baduto? Ha. Ado kecek se pai mangaji. Ya kan? Tiok ka pulang ka rumah bini baru tu, ndak, ambo pai mangaji ka sinan nyo, cek. Kiro nanyo kaji bininyo nan kaduo tu. Ini apa? Ah, itu ustaz tu mah. Apo lai nan ndak ustaz. Nan kaduo, di sampiang adil dan tidak bohong, cukup ndak uang untuk membelanjai dua istri? Ini perlu diperhitungkan. Kalau apak nan pagawai samo jo ambo, Pak. Ambo pagawai BUMN lah lai. Adiak ambo pagawai negeri, Pak, 300 ribu usak gajinyo nyo. Gajinyo 4,5, 4 juta 600. Pensiunnyo manarimo 4 juta 300. Kan 300 tu nyo. Kalau karajo di BUMN, sarupo ambo jo Pak Basir, wah, ambo gaji ambo terakhir dulu tahun 2009, 7,5 juta. Pensiun, 1 juta 300. Bara ilang tu, Bu? Iya kan? Atau ko kami karajo di BUMN ko, baitu pensiun, lansuang bagabuang jo PDIP. PDIP tu ndak partai Bu Megawati doh. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Ha. Karano gaji jauah turunnyo dari dulu. Tapi kami jo Pak Basir ko lai tabaliak. Penambahan daya ingat dan penghasilan. Ba mangko batambah daya ingat. Kama ambo mangaji urang rami sarupo iko. Jalan ndak memori ambo? Kalau ibu datang barampek se tadi ko, laki-laki baduo, padusi baduo, ndak ado semangat ambo ngaji tu. Ah, tapi jamaah rami. Rupo panitia ko urang arif. Lah sarami ko jamaah datang, alun abih nasi kotak lai. Ini Bapak. Cuito nah. Wahai para panitia, ibu-ibu dan bapak-bapak, saya doakan dunsanak ambo, panitia wirid KKSB ko, dimasuakan dek Allah ka sarugo. Amin, ya Rabbal. Cuito bana. Tapi kami tadi makan di dalam. Ndak nasi pakai kotak tu doh. Ado panggang ikan, ado goreng udang, ado randang, ado karupuak, iya kan? Ado gulai ayam. Bab itu, sabananyo nan diasiangan makan di dalam tu ambo sorang sajo nyo. Nan lain-lain samo tadi, itu tabao-bao sajo tu mah. Iya kan? Iya kan? Kalau ndak ado acara, kalau dapek amak makan sarupo tadi tu. Iya kan? Ini. Jadi syukurlah awak acara mudik. Babaso, Pak Ustaz? Ndak. Kamanakan ambo lah panek batanak. Kok babaso beko manangih nyo. Hanyo iriang lo jo pantun tangih tu. Ado pantunnyo tu, Ustaz? Ado. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, baranti di Pasa Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ha. Supayo nyo jan bapantun, randang ambo makan, udang ambo makan, ikan panggang nila ambo, nan tak ambo makan tulang sajo. Salain dari itu, abih sajo. Ya Allah, masuaklah ibu-ibu nan tukang masak ko ka sarugo, ya Allah. Amin. Lamak bana masakannyo, ya Allah. Kekalkanlah inyo jo suaminyo, ya Allah. Jadikanlah rumah tangganyo rumah tangga sakinah, ya Allah. Nan ma nan kamatian laki, capek dapek gantinyo, ya Allah. Amin. Amin. Ado nan kamatian laki? Ah, kalau lah gaek, jan balaki juo lai. Ya kan? Muko se lah co taruang bauak. Tapi kalau umua 50 ka bawah, ndak baa. Ambo kok mati urang rumah ko, ambo baumua 48 ka dulu, ambo ganti mah. Iya kan? Ibu maningga, umua ambo lah 69 yo. Iya kan? Ha. Ni ndak paralu diganti lai. Ambo caliak kama ambo pai mangaji, ya, tamasuak ibu-ibu kini ko. Ndak ado nan mirip jo bini ambo tu, nah. Ndak ado. Iya. Ha. Iya kan? Ndak ado. Ah, kecek urang Minang, ba, mangganti bini bisa. Tapi ado pantunnyo. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai, nan ilang dapek diganti, pangganti indak pernah ka sarupo, indak sarupo saparangai. Ha. Tu ko payah. Istri ambo tu, Bu, rancak. Ko manuruik ambo, ambo ndak minta persetujuan ibu doh. Iya kan? Ibu sajo ndak pernah basuo jo inyo. Baa rancaknyo ambo bayangan saketek ti. Iduangnyo co dasun tungga. Iduang. Bantuak dasun tungga, bawang putiah tu, ah. Aba tu dasun tungga tu bantuaknyo, Pak Ustaz? Antaro pesek jo mancuang. Ah, tu iduang. Bibia tipih asam sauleh. Mukonyo pauah dilayang. Daguaknyo labah tagantuang. Bulu mato samuik baririang. Abuaknyo garitiang, nyo galak bapiciang tadi. Ah, itu nan lah mati. Iya kan? Ah, ini ibu-ibu dan bapak. Ndak ado urang model itu tu ka panggantinyo. Nah, jadi bialah ambo cuiko sajo. Kito taruihan carito tadi, yo. Tadi 10 kali lipek. Ah, kini ibu-ibu dan bapak-bapak, kito agiah contoh nan 10 kali lipek ko. Ado minantu Nabi, namonyo Ali bin Abi Thalib. Urangnyo miskin, ya kan? Jadi nyo tanyolah bininyo dek Ali ko, "Diak, a nan ka lamak?" "Nan ka lamak dek ambo buah korma mudo, Da." Dicari ka pasa, lai basobok kurma mudo tu, lah ka mambayia ndak ado pitih pulang baliak. "Lai ado kurma mudo tu, Da?" "Lai. Tapi pitih pambayia ndak ado." "Di rumah ndak juo ado pitih doh. Cuma kain ado ko, ha. Iko nan mambali ayah dulu, jualah kain ko ka pasa loak." Dibawo kain ko dijua pasa loak. Dibali urang sarial. Iya kan? Buah kurma mudo tu balinyo sarial lo. Lah barangkek Ali pulang supayo nak capek bininyo mamakan. Tapi 100 meter bajalan baru, ado urang gaek tasimpuah di jalan. Nyo batuak-batuak, tiok batuak kalua darah jo nanah, baunyo busuak. Ah, katonyo, "Nak, tolong apak yo, Nak. Banyak urang lalu kamari tadi, ndak ado nan namuah manolong apak. Tolong apak yo, Nak." Ali ini dididik oleh Rasulullah. Iya kan? Nyo lap darah tadi, ndak bagai di nyo busuak tu doh. Lah barasiah, nyo duduakan apak ko. "A sakik apak, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Lai barubek, Pak?" "Jo a ka barubek. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Iduik ambo samo jo basalimuik kain saruang, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak. Jadi, ndak ado ambo barubek tu, ndak." "Lai makan apak, Pak?" "Itu ciek lai, lah 10 ari ndak makan. Pitih ndak ado pambali nasi. Lah tambah lamah badan ambo ko, Nak." "A nan ka lamak dek apak?" "Buah kurma mudo, Nak." "Lai ado di Ali?" "Lai." "Bara?" "Ciek." "Untuak sia?" Istrinyo sakik atau sehat? Sakik. Apa kata Ali? "Ya Allah, istri saya sakit, tapi usianya masih muda. Orang ini sudah lansia, tulangnya sudah lemah. Terimalah, ya Allah, sedekah saya untuk orang tua ini. Mudah-mudahan Engkau bersedia, ya Allah, dengan kasih sayang-Mu menyembuhkan orang tua ini." Nyo karek dek Ali kurma mudo tu, nyo agiahan sakarek ka apak tu. Apak tu nyo mandoa, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka." Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Nyo makan buah kurma mudo tadi. Pucuak kawa, pucuak sampelo tu, tu ndak doa tu, ambo se manambah tu mah, ya kan? Nan doa tu, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka, bi rahmatika ya arhamar." Ah, itu nan doa tu nyo. Beko ambo lo, beko salah ibu manyampaian. Ah, jan diundang-undangnyo ustaz tu lai, ceh. Lah jaleh pantunnyo kecek doa, ceh. Ha. Bu! Ndak bara minik sudah tu, tu. Lah baproses buah kurma tadi. Talok di urang gaek tu tagak. Ndak ado batuaknyo lai. "Tarimo kasih yo, Nak. Jadi ubek dek Apak. Buliah ambo pulang, Pak? Karano istri ambo sakik di rumah, lai ka talok dek Apak bajalan. Pulanglah, Nak. Tapi nak kuaik na tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu lai." Kalau awak Ali, bah. Awak lu ndak Ali tu doh awak. Kok tibo di awak cak itu, a jawek Apak lai. Ah, mati se lah gaek lai. Lah den agiah sakarek, bini den sakik lo di rumah. Nyo taragak lo jo iko, Apak mintak lo sakarek lai. Tapi Ali tu luar biasa. Ya Allah. Yang akan saya bawa pulang memang ndak ada lagi kalau saya berikan. Tapi yang miskin itu kan aku, ya Allah. Nah, jadi, Bu, apo nan maha nan ka dimasak di rumah tangga, iya kan? Ibu bali di pasa nan urang nan ndak manggaleh, wah, tu balanjo. Mahanyo, alhamdulillah. Murahnyo, kutiko murah sia magiah rasaki? Allah. Kutiko maha, ndak problem salamo ko tu. Iya kan? Kini di Padang lado 100 sakilo, siko bara? Ha. Iya kan? Makan jo lado jo nyo. Tadi siko ndak banyak, banyak lado tu. Lado merah, lado ijau. Ya Allah, ya Tuhan. Sia nan buek samalado masuak sarugo lah. Ndak tangguang lamaknyo. Iyo. Iyo kan? Ha, tu. Jadi, maha harago nan magiah rasaki Allah. Jadi, nan jan dilupoan tu Allah. Baburuak sangko ndak buliah ka Allah. Kalau tatap kito basanda ka Allah, murah maha ndak jadi problem. Iya kan? Nah. Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Nah, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Lah gontai se kaki Ali ko pulang. Baa kecek ibu beko, nan dijua kainnyo, nan dibawo pulang ndak ado. Kok dapek bini bacilalek di bibia, bijak. Lah jaleh kain den nan jua kalera tu, ndak ado ang bawo pulang. Tapi istri Ali ko sia? Anak Rasulullah. Cuma Ali ko walau taseok-seok langkahnyo, tibo di laman, akhianyo nyo mambaco alhamdulillah. Ah, tu, istrinyo nan sakik kareh tadi, lah duduak di teras rumah, di kurisi rotan. Bibianyo lah pakai lipstik, mukonyo lah pakai badak Avon, katiaknyo lah pakai Rexona lah itu sakecek Ali. Ye, harumnyo bini. Ah, bininyo ko lo malambai lo. "Bang, ambo bangga punyo suami sarupo abang. Dalam keadaan miskin, istri sakik, tapi abang bisa lulus diuji Allah. Urang gaek nan batuak darah abang bantu tu," kecek ayah, kecek Rasulullah, "itu bukan manusia, tapi malaikat yang menguji abang. Ternyata iman abang luar biasa. Abang ko lah sehat sajo, yo nan magiah sehat kan Allah, Bang. Urang gaek tadi sudah makan buah korma nan sakarek lai, kan nyo ilang se di muko abang, yo?" "Iyo." "Nyo ka rumah awak, Bang." "Manga?" "Magiah ambo ubek. Baitu ubek ambo makan, ambo nyo sehat ka lo dek Allah." "Bang, "Ado titipan untuak abang darinyo," cek. "Ma nyo?" cek. "Talatak di ateh meja di rumah. Babungkuih jo sapu tangan." "Apo isinyo, Diak?" kecek Ali. "Ndak tahu ambo, Bang. Sabab ndak ambo bukak." "Baa kok ndak dibukak?" "Badoso kalau ambo bukak. Katonyo untuak abang," cek. Ha. Itu nan ka ibuk tiru. Kok bini apak tu, ah, lah nyo kakeh malaki apak tibo tu mah. Ya kan? Aco itu lo jujur istrinyo. Ya kan? Hah? Nyo bukak dek Ali kiro 10 buah dah. 10 buah kurma mudo. Itu balasan. Jadi, infak tadi indak pahalo sajo dapek tu. Rasokanlah sasudah ko. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Jadi, urang nan suko bainfak ko urang takwa. Urang takwa ko dicarikan jalan keluar dari segala kesulitan dan diberi rezeki dari pintu yang tidak dia sangka-sangka. Amun. Nah, itulah kaji ambo, kito, buliah ambo bapantun ciek? Buliah. Dima latak jalan ka Taluak, dakek simpang Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi ibu-ibu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, apailah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.